You have given them bread from heaven. The source of all happiness.